Ripengrang, dikemna na·song ia video-ko full nina sika ong·ode, na·song ua anga description-o link on·atenga. Dikemna uni channel-ni bimungan Kutang TV Official. Dikemna iaba chingni channel-an, dikemna inode anga full-ko upload ka·jaha, alamala upload ka·emna mesoatenga. Dikemna na·song uko nina sika ong·ode ua description-o anga link on·a, uko check ka·emna nibomo. Dikemna unoba anga full-de upload ka·ja, indiba part 1-ko upload ka·a, dikemna uni part 2 dongpenga. Uko ja·man upload ka·gen, na·song ua channel-chi iangemna, na·song dakchatna sika ong·ode, dakchatbomo subscribe ka·e. Dikemna dakchatna sikja ong·ode, na·songsamo, dikemna nisoenggipa sakantikon mitela. Bye bye. Are you all my personal dreams?